Bischofsniedras, weil ich zu sehr auf dich steh. Begreifst du des net? Du machst mich ganz bleed. Wenn du mir net glaubst, was ich dir sag, des mit uns kann net gut geh, so wenig wie mer uns trauen. Mer kann kein Traum net leben, wenn mer sich net traut. E alte Freundin ruft an, sagt nur kurz Hallo. Und schon traust du mir net übern Weg. Sin mer wieder so weit? Fragst mich, wo warst heit? Du merkst gar net, wie ich schon verzweifelt. Des mit uns kann net gut geh, so wenig wie mer uns trauen. Mer kann kein Traum net leben, wenn mer sich net traut. Lass uns des überleben, es soll keine Tränen mehr geben. Des mit uns darf net sterben. Du weißt doch, Spatzel, ich hab dich niemals angelogen. Na, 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 na. Yeah, yeah, yeah. Mir kommen net aus. Ich schaff's net raus, weil ich zu sehr auf dich steh. Des mit uns kann net gut geh, so wenig wie mer uns trauen. Mer kann kein Traum net leben, wenn mer sich net traut. Das war Suspicious Minds vom Elvis Presley. Meine dritte Übersetzung von einem Elvis Presley Song. Und ich bin eigentlich gar nicht so ein großer Elvis Presley Fan, aber jedes Mal, wenn ich einen Song von ihm hör, denk ich mir, geiler Song. Und so war's bei dem auch. Da hab ich jetzt ein bissel in die Schatzkiste greifen müssen bei dem Song, weil, ja, ihr habt's ja schon gemerkt, die letzten Wochen hab ich nicht wirklich Langform, komplette Übersetzungen und vor allem neue Übersetzungen gepostet. Ich bin einfach die ganze Zeit auf Tour unterwegs und es ist schwierig, wenn ich dann daheim bin, das noch irgendwie mit der Familie zu organisieren und zu machen. Und deswegen hab ich mir jetzt einfach die Freiheit genommen und gesagt, ich mach erst wieder, wenn ich ein bissel mehr Luft hab. Neue Albumproduktion ist auch angestanden und dazwischen und so weiter und alles Mögliche. Bla, bla, bla. Aber jetzt hab ich's wieder mal geschafft, hab mir 2 Stunden freigeschaufelt und hab diesen Song, also wie gesagt, den Text hab ich schon vor einer Zeit übersetzt und hab das jetzt einmal ausgearbeitet und aufgenommen und ich bin sehr froh darüber. Eigentlich wollte ich ein anderes Mikro-Setup haben, aber zuerst hat's volle Kanne geregnet und das hat man draußen gehört und dann sind unglaublich viele Autos vorbeigefahren und dann hab ich noch schnell umswitchen müssen, weil so viel Zeit hab ich jetzt doch wieder nimmer. Und deswegen halt ich's diesmal ein bissel kurz. Vielen Dank an alle, die mich unterstützen. Das kann man ganz einfach machen, indem dass man dieses Video teilt oder liked oder kommentiert oder alle drei Sachen macht. Und wer mich monatlich unterstützen kann, der kann das auch machen. Der kann einfach in die Links unten schauen. Da gibt's den Patreon-Link und dann könnt's ein Patreon-Spesel von mir werden und mich monatlich unterstützen. Wer da Bock drauf hat, jetzt am Schluss kommen alle, die das schon machen. Vielen herzlichen Dank und bis zum nächsten Mal. Servus.